Een ja mag een baat, 3 keer mag een neer, koik shia en durshuf isk, shach och isk leich, nee jich mag leich. Een ja mag een baat, 3 keer mag een neer, koik shia en durshuf isk, shach och isk leich, nee jich mag leich. Een ja mag een baat, 3 keer mag een neer, koik shia en durshuf isk, shach och isk leich, nee jich mag leich. Een ja mag een baat, 3 keer mag een neer, koik shia en durshuf isk, shach och isk leich, nee jich mag leich. Een ja mag een baat, 3 keer mag een neer, koik shia en durshuf isk, shach och isk leich, nee jich mag leich. Een ja mag een baat, 3 keer mag een neer, koik shia en durshuf isk, shach och isk leich, nee jich mag leich. Een ja mag een baat, 3 keer mag een neer, koik shia en durshuf isk, shach och isk leich, nee jich mag leich. Een ja mag een baat, 3 keer mag een neer, koik shia en durshuf isk, shach och isk leich, nee jich mag leich. Een ja en durshuf mag een baat, 3 keer mag een neer, koik shia en durshuf isk, shach och isk leich, nee jich mag leich.